birden. Gençleştim resmen. Dar bir tekne. Are you traveling with her? Küflenmiş. Laos'tan neler izleyeceksiniz ben de bilmiyorum. Gerçekten de cebimde 0 TL var arkadaşlar. Nihayet 2 günün ardından geldik geleceğimiz yere. Günaydın arkadaşlar. Monk çocuğun uyanın artık çağrılarıyla uyandık. Şu anki tek amacım yüzümü yıkayabileceğim bir yer bulmak. Karayip korsanlarından fırlamış gibi geziyorum ortalıkta. Laos'ta böyle, yani bu geldiğimiz köyde böyle küçük köpeklerden bir sürü var. Biz tapınakta kalmıştık. Şimdi tapınaktan çıktık. Geldiğimiz tarafa doğru ilerliyoruz. Oralarda belki şu anda açık kafe falan bir şeyler vardır. Bugün tekne saat 9'da kalkacak. 9'a kadar vaktimiz var. Birkaç saat buralarda takılıyor olacağız. Hava soğuk bu arada. Üşüttü bizi sabah. Bakın rüzgar da var zaten. Rüzgarlı. Köy meydanı. Sabahın ilk ışıklarında direkt herkes dükkanını açıyor burada galiba. Tayland'da biraz garipti çünkü. Taylandlılar da çok çalışkan insanlardı ama sanki geneli böyle sabah 6'da 7'de işe başlayacak kafada değil gibiydi. Başlamak isteyecek modda değil gibiydi. Böyle 9'da 10'da uyanmayı, işe o zaman başlamayı daha çok seviyor gibilerdi. Ve zaten Tayland'da genelde insanların evlerin önündeydi dükkanlar. O yüzden sanırım bu kadar işe geç başlıyorlarmış gibi bir hava yarattılar bende. Burada ise saat 7'de herkes işine başlamış oluyor bile. Laos benim geldiğim ilk komünist ülke. Ve şu anda Laos'un gördüğüm ilk yerleşim yerindeyim. Burası bir şehir bile değil, burası bir köy. O yüzden direkt Laos adına konuşmak istemiyorum videoda. Ne gözlemliyorsam onu aktarıyorum. Neyi tahmin ediyorsam onu aktarıyorum arkadaşlar. Kesin olarak algılamayın. Ama bir sonraki videolarda tabii ki gün geçtikçe daha iyi anladığım için bu ülkeyi daha güzel, daha kesin bilgiler aktarıyor olacağım. Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder? Nihayet kendime geldim. Yeni güne başlamaya hazırım. Yes, geçebiliriz herhalde. Aa, okey. Değilmiş o zaman. Demek ki fark etmiyor. Ups. Dünün aynısı yaşanıyor şu anda. Dejavu oldum. Bugünkü teknemiz dünkü tekneden farklı. Buranın arkası bu şekilde ve bence evet ya buranın ortamı daha güzelmiş diğerinden. Çünkü bir öncekinde direkt kaptanın önünü kapatıyorduk biz arkada otururken. Burada öyle bir şey yok. Burada daha rahat takılacak. Arka tarafı mutfak. Mutfaktan geliniyor buraya. Güzel. Morning again. Ayrıca su falan da var. dün böyle bir şey yoktu aynen. Güzel burası iyi. Genel olarak diğerinden daha dar bir tekne. Are you traveling with her? No, she's on the boat. Oh really? So cute. Oh. Oh my god. Çok tatlı ya. Kedi bulmuşlar teknenin içinden.
Geçen gün yaptığımız bambu bardaklardan içelim dedik ama bayağı küflenmiş. Aa! Koltuk düştü. Şaka gibi ya. İlk önce yolcular geliyor, sonra koltukları koyuyorlar. Evet, ilk girdiğimizde bu yoktu değil mi? Yoktu. Sonradan koydular. Sonradan koydular. Burada problem odaklı çözümler var. Problem oluyor, o zaman çözüm bulunuyor. Ondan önce asla herhangi bir tedbir, herhangi bir çalışma yok. Bu bambu bardakları gerçekten ya verniklemek gerekiyormuş ya da bilmiyorum yani bir şeyler sürmesi şartmış çünkü küflenmiş ve içinde hiçbir şey de yoktu. Sadece kururken küflenmiş. Güle güle Park Bey. Yine yeniden dilek partiler. İkinci gün sanki daha güzel manzaralardan geçiyor gibiyiz. Mekong Nehri gerçekten Mekong Nehri'ymiş bu arada. Bayağı uzun, bayağı büyük ve bayağı derin. Etkileniyoruz ya, büyüleniyoruz. Çevrede bu manzaraları gördükten sonra bu nehrin kenarındaki evleri, kayıkları, sandalları, balıkçıları gördükçe bayağı büyüleniyoruz nehirden. Şimdi durduk bir yerde yolcu indirip bindiriyorlar nehir üzerindeki köylerden. Burada çocuklar böyle bileklikler satıyorlar. Biz durduk diye. Ana, çocuk. Ne satıyorlar suya ya. Alright. Mac 10 into Donna, 7 Elsa. Su versenize bari. Bir şeyler. Mahallen erken ben.
yüzen barınak gibi bir şey görüyoruz. Kenarlarında kayıklar var. Muhtemelen bir balıkçı barınağı ama o da suyun üzerinde yüzüyor. 2-3 tane gördük şimdiye kadar. Yeni bir köye geldik. Burada da böyle tekneler arasında malzemeler falan veriliyor. Üst tarafımızda şu an bir tane keçi var. Az önce şuradan keçi verdiler ya. Ya yakalayamadım ama çok değişikti. Bir anda tutup keçiyi kaldırdım ben. Millet farklı yani. Onun dışında yaşam tarzımız o kadar aynı ki. O yüzden geçirmek bizim için hiç sıkıcı olmadı. 2 gün boyunca gerçekten bayağı eğlenerek geçtik. Çok güzel insanlarla tanıştık burada. Nihayet 2 günün ardından geldik geleceğimiz yere. Long Pragan. Long Prabang'a ulaştık ama tam olarak şehrin kıyısında değiliz. Buradan bir yaklaşık 20 kilometre uzaklıkta aslında gitmek istediğimiz şehir. Şimdi indik teknelerden yukarı doğru çıkıyoruz. Hiç bilmiyorum bizi neler bekliyor, neler göreceğiz. Hadi bakalım. Hoş geldik Laos'a. 20 kilometre uzaklıkta olduğumuz için böyle tuktukçular var. Herkes tuktuka atlayıp gidiyor. Ama ben biraz ilerlemek istiyorum. Buralarda neler var neler yok görmek istiyorum. Bir de otostop çekmek istiyorum. No, thank you so much. Bilmiyorum nereye gidiyorum ama arkadaşlar. Komik ya. Otostop çektim. Okay. Be careful. It's heavy. Ben otostop çekmedim gerçi. Kendisi durdu. Dedi ki nereye gidiyorsun dedim. Şuraya gidiyorum ama hiç param yok. Gerçekten de cebimde 0 TL var arkadaşlar. No hotel. Just city center. İnanın bana nerede kalacağımı dahi bilmiyorum yani. Böyle bir Laos'a aynen bu şekilde giriş yaptık arkadaşlar. Gelecek bölümlerde Laos'tan bölümler izleyecek olacaksınız. Gelecek bölümde Laos'tan neler izleyeceksiniz ben de bilmiyorum. Ama takipte kalın. Kesinlikle çok eğleneceğiz. Kendinize iyi bakın. Bye. Yeah. Maybe you go for the big road. It have so many